Suatu malam, Clara mendengar namanya dipanggil dari loteng. Suara itu lembut namun penuh desakan, memintanya untuk mendekat. Meskipun ragu, rasa penasaran mengalahkan ketakutannya. Ia perlahan menaiki tangga kayu yang berderit, setiap langkahnya terasa semakin berat. Di atas, suasana sunyi menyelimuti, kecuali suara itu kini semakin jelas. Clara, panggilnya seakan familiar. Saat ia mendekat, ia melihat bayangan samar di sudut gelap. Clara memanggil, berharap menemukan sesuatu yang dikenalnya. Namun bayangan itu mengulurkan tangan, dan saat jari mereka bersentuhan, Clara merasakan dingin yang menusuk, dan suara itu berbisik, "Kini giliranku memanggilmu selamanya."